Hello everyone, welcome back to my channel. Hani khe lamsogo no jotono ani channel o. Hinkhe tini hinkhe kuno vlog shoot khainani khaimani ya. Hinkhe kaisa, kaisa ya, koyekta comment belai kheno hamya phaio. Hinkhe tamni sanai kuno bukhuk twi nokhorjaknai kok ya abo. Abo amo bukhuk twi a shobdo no ang karina se muchungya. Aswk khe mar khe borok comment khaikha, na ang borokni kunu segwi nakha, na kunu bongno mungsa swk hamya khaikha, borok ano amtwi khe comment khaio. Segwi najakmani, borokni segwi najakma swk. Hinkhe ko ang to kunu YouTuber kotor buya. Chikonsa just tabuk se start khaimani. Hinkhe ko tabuk kisa bachana naiphuru se norok ano amtwi khe comment khaio wngkha, hinkhe ang bahai khe bwkha ragwi bachai manai, ko teisa kuchugo kai manai. Tiprasa bai Tiprasa ba kuchugo kana se naidi, twma teibo tola swklwkna ba naiba. Hinkhe abono sana hinwi phaimani, baksa chajakya phano wng mano ang mo twi khe video khaimani, but ko jotono o ani situation o khiklai naidi norok bo, norok bo norokni photo ba video o comment khaijak ang khe bahai ma tongno omtwi hai comment aswk khe sitra, aswk khe word sitra boni bukhuk twi mane bo comment khaimani ano joto nogo no buma bupha tongo. Just ko bai phano tongnai, ke mwnai phano tongnai, hinkhe norok borokni sao kisa khiklai naidi ta. Hinkhe ko nini kwkhwino omtwi khe hwnkha hinkhe ba nini baino omtwi khe hinkhe bahai ma tongno norok. Hinkhe ang bo to ko ani bo to bwkha tong bwle hinkhe ang bo ko dukhu nangnani sio, jolinani sio. Ang bo se ani bwkha bo pathor ya, just kwrak mangwi tongnani norokni o comment ko nainai ang. Amoni bagwi ang koi din swkang nono o video khainai hin tongmani, but khailiya, tangwi hinmale ko khainai no joto video bo masa musu khainai no hinwi tongmani. Haiphano se joto video kaisa kwnwi video ya, joto video norok thangwi naidi ani video ko comment ko nai naidi kisa. Ko joto video kaisa phano bad kwrwi, just bad wngwi bo kaisa kwnwi wngano bad. 78 de 74 ta video tongo ani channel o, nai naidi norok bo khulugwi nai. Aswk khe hamya word bai ano comment khaio, ang tamni tam khaikha ba ang? Ang to just ang ani life o tam cholwi tongo, ang abo nongno share khaina bagwi se ang bo video khai bwle. Chajakya hinkhe ta naidi ani video. Ang to nongno haino se le mas manani, mas manani, ano subscribe se ma khainai hinwi. Ang bo to nongno haikhe jor jobordosti khe khai riya bwle. Hinkhe norok naina muchung khe bo naidi, naina muchung khe bo ta naidi. Just ko jani ja ichha, ang bo nono jor jobordosti khaiya bwle. Tamni amtwi khele kobo khaiba ano. Ang sai khna rw ano bung. No thangwi naidi bungni comment kisa pori naidi ta ani photo o thangwi nai, video o thangwi nai. Kaisa khe bungbo sai khna rw ano no. Ramen ni thika thangwi tongo. Hwnkhe Ramen Debbarma hinwi khoroksa tongo. Bo kaisa amswk khe comment sitra khaikha, omoni bagwi chajakya wngwi chwng tini video khaikha. Hwnkhe tamo hinwi khaikha bo sai khna rwno. Amo ani bukhuk twi chwng nokhok glak, amtwi hai word. Bwrwi bwsa kwrwi hinkhe norok biyangni achai khamu ba? Bwrwi tongwi tole norok achai bwle, mane ang bo achaio, nwng bo achaio, jotono achai bwle bwrwi tongwi no. Hinkhe amswk hamya word ang screen o ri rwano bongni ko kaisa kaisa ko bo. Tamsani bong comment no ang screen o ri rwano norok bo nai naidi. Tai ani comment o bo thangwi naidi norok naina muchung kha hinkhe. Hwnkhe tei khoroksa tongo, bo wngkha hwnkhe Anandita Jamatia hinwi tongo. Bo khe hamya comment khaio, bini obo bukhuk bai sanani kare buija nainai rok phano se wngjak glak, norok thangwi naikha hwnkhe saimanano bahai. Hwnkhe regular, bo khe to joto video regular omtwi khe mang kok khaio ano comment. Obo khoroksano tei khoroksa swbaina naimani haya diba? Kisa tabuk, kisa wngwi phaimani jorao se wngswk hai khe comment khaio khe baksa baksa wngkha hwnkhe bwkha bai thang mano. Wng hai rok khe khaikha hwnkhe. Buphang tabuk achai jorop si, a achai jorop no se norok ko bosok sasoi rwkha hinkhe bo bahai wngnai ba thwino thanai bwle. Hwnkhe tei khoroksa khe tongo Suhen Tiprasa Boy hinwi, hwnkhe bo bo haino comment khaimani chaya no bisi. Tamo se sanai, kunu se word kwrwi ani bo khugo borokni je comment no nainai. Tei khoroksa to emni khe bwrwi nini phui gwijak, o jaga kha baksa hinwi rijak, bo chwla da bwrwi da chwla da bwrwi da phano saimaya. Tophano bwrwini photo rijak. Tophano bo bwrwi wngwi tongkha hwnkhe saimano nangmani bwrwi norok lachiya da hwnkhe tamo bahai. Obo bini sago khiklainai khe bo saimanani. Norok lachiya da hinwi comment khai do. Tamno lachinai ba ang, ang oro tamo phunuk ba, ani life o je choli tongmani abo se phunuk bwle nongno. Ang to haino aje baje video khai phunukya bwle nongno. Ang tamni sanai bui hai kanmung chunmung sitra khe bo phunuk mani khe tamni sanai kanmung chunmung hamya kanmung chunmung khe bo phunukya kaham kheno kanwi phunugwi tong bwle nongno ang. Borok bo jaga chajakya ang obono bo kisa comment khai sakha wngkha mu haino khoroksa tei khoroksa comment hamya khai khe to wngya bwle nwng kaisa mistake wngwi tongkha khe sadi mistake wngkha khe chwng kwtal khaimani ba omo hai rogo bisi video rok khaimani saimaya rok wngkha khe sadi teisa kaham khe omo hai khaidi hinwi tei First first o ba jotono mistake bangnai no tangwi hinmale jotono ang bo saimaya nwng bo saimaya jotono camera first norok bo camera face khai naidi waisa swk saimana nwng bahai ma tong. Ang bini comment nainai ang ma hwno omo kuno video o hamya kwrwi norok nai phano naidi video check khaiwi kuno kaisa jaga hamya mano ba dress ni problem kaisa tongo hinwi norok tikhlai rima. Norok comment khai sadi norok ano. Bini kuno problem ya tamo hwnkha khe borok no tei kaisa borok no wngko nosto khainani mane mwkhang wngko khiklainani bagwi se bo omo comment khaio. Bo kuno video ni interest naya obo just bo hwnna hinwi hwnmani se kwlaio omo video kuno kwrwi boni hwnnani mote kok se kwrwi bo hai khe video khainani kwswk kwrwi ta omo hai video o abo se bo omo hai khaio hwnkha hwnkhe chaya no bwle kok bo bini word ekdom hamya hamya no hwnkha hwnkhe boni bagwi video ma khaikha. Aswk khe kwbangma khe khaijak o ono data jottoni kwbang khai kukha na. Nai naidi norok bo bisa chaya khe lekhai phano nai naidi ani video o thangwi bo bahai khe ano comment khaikha. Joto jaga no a word mang thepajak. Hwnkhe nwng bahai ma tongno nai naidi norok bo sak sago khiklai naidi ta twi bo a comment no poriwi ne norok bo bahai wngjak nai naidi kisa. Hwnkhe baksa khe swngo swkangni bo video ang delete ma khaikha hinwi samani copyright da phai hinwi swngo baksa hwnkhe. Hwnkhe copyright phaiya kaisa problem tongo, amo bagwino ang bo a video no delete ma khaikha. A problem tamo to saiman glak kha nongno personal bepar ba. Hwnkhe copyright to phaiya. Hwnkhe tini no video no ang oro mwthak sinai, tangwi himala ang tomo vlog khaina hinwi khaimani ya ba. Just borokni comment no kisa sawano hinwi phaimani se. Haini bagwino ang o video no oro mwthak sinai. Norok naina muchung khe bo ta naidi, haiya de ba. Hwnkhe last o tei kaisa sawano. Naina muchung ya hwnkha hwnkhe naiya thangmano, tamo hwnkha hwnkhe comment rok omo hai khe khaikhe belai no chaya kwlaio hwnkhe. Nwng ano naina se muchung ya, ani video naina se muchung ya hwnkhe tamni le kosto khe phai nai tong phai. Abo ta. Nwng masa naiya bai ani kunu thangya. Hwnkhe ang bo ani video naijakya bai ang bo kunu wngya, ang bo tamni sanai. Kunu sanai word kwrwi ani bukhugo. Hwnkhe jotono no dibor kaham, dibor o se shoot khai tongma ba. Hwnkhe haikhe no nai tonglaidi norok ani video no. Ang je jara video, jara comment hamya khainai rok se hwno do, norok kebo kha ta twidi. Ang comment kaham khainai rok khe to jotono no hambai ma rwo. Tangwi hinmale norok kwrwi hinkhe ang aswk jora phano phaiman glak hamo tabuk sak. Aswk to kuchuk kaya kho ang bo subscriber kisa misa twino tongo, bui hai kotor kotor wngmaya kho. Hinkhe jara ani video o comment kaham khainai rokno jotono no pai phlaiya hambai, hinkhe comment hamya khainai rok to kono sana nangliya, tamo sasinai ang bongno, borok bagwi ani bukhugo kono word kwrwi. Hinkhe tini video o jora twi nang sinai, jotono no hambai nai tongma bagwi.